Jadi bamato mandi siapa yang dapatkan kelola jawetan modern kini tarang ada naik mana hantari dagang labi pokolatan deh sang lain jualan barasaki ini gentar cinta manduo dan udah tanam di dalam dada memang disayang udang dicinta me udah kaya lape kandangnya tidak dicari budi dan di Bali cinta kan datang duo onde nyoma tidak dicari budi dan di Bali cinta kan datang duo Anjay. jadi dua ombak mande dan bantano anu sasaki hati nan uso uko nan tiado paubeno kayo jangan dipanggakan cinta bukan dagangan dagangan dengan surang onde yoma kayo